Maen nhw'n gweud mai pŵer yw gwybodaeth ac mae addysg yn allweddol. Ond mae gweithio ym myd addysg yn fwy na hynny hyd yn oed. Nid eich 9 i 5 arferol mohono, ac nid yw e wedi gyfyngu i stafell dosbarth chwaith. Mae'n greadigol, yn gydweithredol ac yn werth chweil, gweld pobl ifanc yn tyfu ac yn gwneud pethau nad oeddent erioed yn meddwl gallen nhw wneud. Mae'n wythnosau a misoedd o fagu ymddirieddaeth a pharch. Mae hon yn yrfa sydd wedi hadeiladu ar eiliadau ystyrlon. Dod o hyd i'r sbarc yna yn rhywun, a'i gwylio yn dod yn fyw. Credu yn ein dysgwyr a myfyrwyr, pan nad ydyn nhw'n credu yn ei hunan. Ei helpu i gyflawni'r hyn yr oeddent yn meddwl oedd yn amhosibl. Mae'n ymwneud â meithrin gwerthoedd, rannu credoau a llunio'r dyfodol, cydnabod bod gwersi anodd yw dysgu, yn ogystal â dysgu. Mae'n ymwneud â bod yn wydyn, a gwneud yr hyn sydd orau bob amser. Sylweddoli bod gan addysg y pŵer i chwalu rwystrau a newid ein bywydau. Oherwydd ein bod ni'n fwy na dim ond addysgwyr. Rydym yn berfformwyr, yn storiwyr, yn glist i wrando, yn hyfforddwyr bywyd, yn gefnogwyr, yn artistiaid ac yn fodelau rôl. A gyda'n gilydd gallwn ysbrydoli